Obono no sanani muchungo. Belai kheno boni kok samani rok Tripura hao ang sanani muchungma khe hai se, Tripura hao jodio potaka romwi eba kheno politician wngwi bachai phaiya phano, nogo tongtwtwi phano kwbangma intellectual borok tongo. Bo belai kheno mane boni kok sathani o hoito porasuna o wngwi mano, kintu boni kok sathani o belai khe immature, mature wngya. Belai kheno cherai rok thwng tonglaimani kok saphiklaimani hai. Biyang digi thanani, biyang digi tamo khlainani. Ang tai simi phro major issue no sai paikha hai se. Chini arni issue hwnkha kheno phatar hani bai oro hani borokni mathai sokthai seklaimani se. Je party phang thwng Tripura ha o wngkha khe ang direct kok sasino, Tripura ha o phai khe central ni BJP phang thwng, CPM phang thwng, Congress phang thwng, jeba phai thwng oro phai kha khe amra Bangali wng phaio. Bukhuk, nono ang tabok bo sanani muchungo. Jara tabok bo haino arono tabok BJP government no achuk tongnai, ang nirokno obono no proshno khlainani muchungo. Are, nini o hani problem no swkang, bono tamo hwnai, songsodon khaiya hwnkha khe, bai khe boro jaga development wngnai. Ar boro jaga o bo biyang digi thangwi tongwi di mane tamo ba, kwbangma ekkere phursa sa, chwngsa sa, phursa sa mai tongbai kha te, mane chini borok dopha rok ekkere development wng tongkha, phursai tongkha, kwbangma mathai sokthai mai tongkha. Boni mokolo Tripura ha o guri naina nang, guri naina tongmani. Tripura ha o guri naigra di. Haini university o achugwi khoroksa bai misguide khaijagwi, omo hai khe kok ta sadi, bukhuk nini obo samani belai kheno chaya. Abono nwng withdraw khlai di. Abo khe chaya. Bahai khe hindi biyang digi thanani. Bo swbani odhikar tong je omo Tiprasa orni Christian rokno juda jaga nor rohornani saboni khomota tong. Tini jorao ang sanani, nwng obo hai khe biyang digi thangdi pho, biyang digi sokdi pho samani, aboni question kwbangma khaijak phro, tani next generation bai khlaijak phro, nini bukhugo jobab tonglak. Aboni bagwi kwbangma tabok social media nirok nugwi tongkhna. Biyang thangdi hwnmani mean tamo ba? Borok thangnani? Khaka gra mani si, o bono twi thenai, bono, boni uansukmung si bahai hwnmale bidesini dormo. Hinsi khaka gra lang khe ba ayang thang sidi, homa de kwlai kha samaya ta, abo chwrai rok chechengra thwng tong mani hai. Bo khomota bai being Indian, come. Ang Bharat barsi wngwi ang abo sao. Tripura o ang Tripura kona o Tiprasa wngwi Tiprajwk wngwi tong phano, I am an Indian. Ang Bharatbasi, ang Bharat borso o tongwi ani je odhikar tong tongmani no kebo abono kichu phano khlai maya hai se. Phaidi bwskango phaidi, bom hai aino salainai. Phaidi, karon Bharat borso simi ya sara prithibi o Khristan ni phan bwswk twi tong, abono buchi hoyawi haino, haino mane horo gi talu de hai se. Abo kheno buini dophani kok se. Nirok oroni o sikari khlaijagwi ta tongdi. Nini education ma khang khe chwrairokno education, educated khlaidi. University o khlailang kaham kok khlaidi. Education khlaimani abo bahaino kaisa dophano phwrwngsai telong samani. No oro dhormo bai education bai rajniti bai yang digi dhormo bai abo mix khe khichori khai khang khe abo nalaina hamglak hai se. Aboni bagwi be in your own way and don't never ever repeat. Obo hai rok khe never omo hai khe no ta khlai di. Nini se teibo intellectual tongo, kwbangma borok rok dophano twiwi, dhormono twiwi, dhormono twiwi khlainai rok abo dhormo jara khlainai rok abo chorcha khlai lai lang thung. Nini aro rajniti se khai tong khe je borok no nirokni bwskango je kok sanai, je okra borok bortomane tabuk MLA, bo chini buphani soman. Chwng bono tamo hwnai belai kheno icon hai khe nukna muchungmani. Kintu belai kheno misguide khaimani bagwi bono Tripura hani borok rok bahai mokol bai nugwi tongkha. Belai kheno boni political mileage tei leadership mileage kwbangma digino bo twmane borok rok bai selengjakmani jagao nwng yapri ta rwdi. Bukhuk Milon ang nono sao, nini bukhuk wngwi ang nono sao. Don't ever step this type of dirty steps no nwng arno yapri ta rwdi. Nini side bai nwng aramse tongdi, nini side bai khe nwng dophano mankha khe chubadi, obo jottoni best wngnai hai se. Wngya hwnkhe nuknai ta, porinam bomo hai wng nuknai. Abo se. Tei kaisa last question, borok 25 tarik December rally khlainai hinwi borok sakhlaijak. O 25 tarik no joto Tripura ni borok joto ni sio, 25 tarik o Christian rokni Christmas. O Christmas ni twi borok o salmari no tani borok chongkha. Abono kisa. Aboni no sungsajak, tai se tangma tangsa salaimani, aboni kogo no abo sungsajak. Bahai khe hwnmale, ang jephru Dehradun ni phaio, Delhi o jephru party office o kok salaima khnakha. Second, chini Prime Minister Modi ji bo second no bo Prime Minister jephru yapri semani, 2019. Aphuru ni o borok ni aro kaisa kok salaimani khnao, ani khunju bai thang khnao, bahai khe mane le Hindu rashtra declare rinai hinwi. Hinkhe o Hindu rashtra declare rinai, aphuru ang koyekjona leaders bai aro Delhi o bo ma salaikha. Obo to chwng development no uansugwi kwbangma Christian leader rok bo haino MLAs tongo. MLAs kwbangma state o kwbangma MLAs rok bo tongo Christian, even in our Tripura, Tripura o to ta kwbangma tong ble, o Christian rok jodi tabuk khorang tisawi chwng le Kaitor no le ungkulok rohor maliya, rang no le bwskang tong rw maliya, position no le omo tong rw maliya hinwi jodi Ishwar no eba kheno boni mani mani no borom khlai bo jodi step down khlai phailang khe, resign rwlang khe BJP government ses Tripura ha o. Hingkhe khe obo hai kheno aphuru bo salaima kheno Hindu rashtra declare rwdi hinwi aphuru kwbangma objection phaikha. Aro bising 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 khlaiwi ang nije khud aphuru tongo Delhi party office o. Hingkhe aro jaga o obono no ang ma uansukha tini hai salo. Abono no ang uansugo je ano srishti khainai ang mani mani tongo, nono srishti khainai no nwng mani mani tongo. Abono twiwi rajniti ni field o mixing up ta khaidi. Abo borokno confusion khai. Obo hai kheno tama hwnai tukra chai thangnai hai se. Even takhuk kaisa, bwhwi bwsai, tama hwnai jati gusti, jati bai jati pura danga nangwi thangnai hai se. Aboni bagwi obo possible ya, jeta impossible no twiwi matha gami laiwi buini loge loge yang Gujarati wngwi mano, Hindi wala rok wngwi mano, kwbangma title no juda juda state o anything might be. Haiphano Tripura ha o jodi omo hai khlai kha hwnkhe, chwng minority ya microscopic wng thangma jaga o jodi dhormo no twi bo haino nwng aro no phnang sai rw sinai pho tukra khlai no bo thansa no swbai. Swkang madam atino lamsogo chini jonosadharon wngwi chwng kaisa bwkha dui tongmani. Abo thangnai salsa salnwi swkango chwng Jonojati Suraksha Manch ni hoite chwng mobile o chwng ma kha, khna kha, nabo nai kha ang. Hingkhe o jaga no ang kisa bwkha dungmani kok tongmano kisa swngnaino muchungo. Abo Christian rokno, besibak Christian rokno no borok target khe sao. Hingkhe Christian rokno ST certificate batil khaijaknai hwnwi borok sao. Hingkhe oro bisingo tei kaisa bo sao, ST facility bo nao tei minority facility bo nao hwnwi sao. Hingkhe o facility kainwi nai tongmani bwswk jora twi kwbwi, bwswk jora twi Christian rok man tong, abono chwng kisa khwnai naina muchungo nini khuk twi nini uansukmung le bumte. Puila swkango jotono dipor kaham. Tei nirok thaisa thaini ani thani sina muchugwi nirok question khaimani bagwi nirokno bo belai kheno hambai. Tei luku chini Tipra hasteni chini borok dopharokno ani khulumung tei ani hamjakmung yapharo. Thaisa thaini je ani uansukmano ang share khaiano. Belai kheno burning issue hai wnglai tongo Tripura hasteo, obo tabo Janajati Suraksha Manch thangnai 19 tarik wngkha na most probably. Angbo nukha, aroni o salai thani o belai kheno uanama singsa borokni jeta kok samani rok. Uanama singsa bolte ki abo to kichu, mane, kichu hamper wngano abo to ang moni khaiya. To mane hingkhe jara innocent tongnai, jara update wngya, jara tabuk phano phatar hani somonde aswk chorcha kwrwi, eba kheno, tamo hwnai, rajnoitik ba bepha wngkha ba dhormonoitik ba bepha wngkha, world wide no uansuk manai rok kwrwi, a borokni bagwi wngkha khe hoito bodoi abo kisisa effective wngwi mano. Abo jebabe borokni kok sakha, abo belai kheno, tamo sanai foolishness, eba kheno bukka hwnai, bukka hai kaisa press meet. Obono twiwi ang hwnkhe aswk bo important rwna bo muchukya, important rwya hin hwna hwnkhe khe bo kisisa tamo hai. Aboni bagwi no nirok swngkha ba ang thaisa thaini kok sasino. Oroni o borok sao Christian. Christian rokno ST facilities ni bad khlainani. Tei kaisa kha hwnkhe borok minority ni bo haino borok nai tongo. Mane Christian jara Hindu ni jara aigi Hindu khlai tongmani convert Christian wngnai rok borok duita duita facilities mai tongo hinwi borok sao. Ang bo borokno bo imang kasa ma hai se ma tong ble. Borok Tripura hani condition no nukya de ba? What about ADC area? And the condition, the obostha, Tiprasa rokni obostha Tripura hao bahai wng tong borok. Bo desh ni phai le obo hai khlai hothat khe question rok khlai tong phaikha, hothat khe decision rok nai tong phaikha. Abono twi se ang bo belai khe uanajak kha ble. Ar je borok rokno chwng khakao je borok motamuti naharmung gwnang wngna. Eba thamoknai ni boyos bo wngbai kha mature, masa khe to chini mane most senior, boni bokhorogo khwnai kosong se kwrwi kha. Bo hai borokno phaidi mungsa se problem wngkha khe phai sa phaigra di, oro thamok laiya, thamok lai maya wngwi tongkha, thamok phaigra di hwnjaknani boyos. Ar tei khoroksa aro khoroksa kwnwi kok sanai rok. Chini Chakma takhuk masa tongo, chini bukhuk masa Milon Jamatia borok tongo. Borok bo haino borok ekta mature ni boyos wngkha, bo educated bo khobjago, talented ni borok bisingo no khobjago hwnwi chwng khe, mane jephra ang borokni omo press meet no naio, aphuru ang belai kheno ebre mwksa kok khlai thangma hai ma tongjak kha hai se. Twmani hwnkha kheno chwng Bharat borsho o tongwi jotono sai mano, India wngkha hwnkhe no secular country, dhormo nirapekho rastro. Oroni o dhormo nirapekho rastro o bwhwi bwsai bwse alada khlai borok khulumwi mano. Twmani khe omo puropuri adhyatik bepar, puropuri pholani matter phaio. Borok rok poito khlaibo tamo hwnwi Ishwar kaisa, Ishwar tongo, chwngno srishti khainai. Ar jeswk scientist, doctor, engineer, prime minister, whatever might be, chwng jotono salsa achaimani thwi thango. Aboni bagwi obo hwnkhe no borok hisabe, mane borokni ekta uansukmung phaio je thwimung bai achaimungni kokno halok bo kha khe aroni o srishtikorta masa tongo hwnwi jotoni thani no kaisa uansukmung phai. Obo khe religion part se, dhormo part se abo. Hwnkhe oro jaga o ang borok je sao je facilities hing hwno. Chini borok rok Tripura hani Tiprasa rokni obostha tamoni bagwi Greater Tipraland, Bubagrani thansa, eba kheno agi tamo hwnai chini TSF wngkha, ba phataro balwi tongwi nai pha wngkha, dophani bang hingnai rok pha wngkha, IPFT pha wngkha, jesa phano wngthung chini dopha jephru sisa sai phaio, chini dopha rok minority, minority wng thangwi tongkha. Chini phatar hani phainai rok boundary, chini Tripura ni boundary system hayani bagwi phatarni influx, phatarni illegal immigrants belai kheno oro illegal babe ha phaiwi o hani bwsa rok jephru Bharat Sarkar bai amo wng thang phro merge khlai phro kwbang kuk tongmani tabuk kisa kuk wng thangwi micro, minority ya, microscopic wng thangkha, microscope bai manani mane belai tiny wngwi thangkha, belai khe kisisa minor wng thangkha. A kok se tabuk sajak tong Tiprasa. Bo se tabuk Tiprasani bisingo se bo Christian hwnwi bo ta waisa swkak rohornani muchung kha pho. Hwnkhe nwng rajniti khainani halogo ang kaisa kok sasino, nwng rajniti khainani hwnkhe majority should be granted. Plus nini assembly ni seat o thangnani thangkha hwnkhe bo norok Christian de phai tama phai siya. Nini chehara kungbara naharwi aroni ST ni hisab khlaiwi se nono omo rojaknai, seats rojaknai. Hwnkhe tabok se nini seats bwswk 60ta seat ni Bidhan Sabha 60ta tongmani bisingo nini kungbarani bwswk. Tini hai salo nwng bachawi nwng assembly o nwng nini kungbara simi khlai nwng aro Hindu no bad rwyawi, Christian no bad rwyawi phano Christian soho phano se nwng aro no government chanani moto nini jonosongkha to tongsi. Omo nwngma saichung saichung si yakungo ruwa bai tang tong ble. Saichung saichung si yakungo ruwa bai tang hai si. Tini.